Tus hijos están bien, mami, no te preocupes, ya nene tomó tetero y Jader también ya almorzó, está tranquilito jugando ahí y todo. Si no te preocupes. Ayera dia 29 di december mi casa a bai mester a bai traha Judo Sol anto el a hiba e baby na creche djesnul y algo pero el a sali cas cu e baby e baby no tabatin nada e no tabata malo nada anto el a bai el a hiba e baby na cerca e señora anto el a duna e señora tur cos pa e baby despues mi casa a bai break tres dos or y algo anto el a yama e señora el a puntra con a bai cu e muchanan el bisa e muchanan ta bon y despues tres or y algo el a manda mi casa un voice bisa cu e muchanan ta drumi nan ta come nan ta hunga ora mi casa caba traha seis or. Y mi casa bay busca e muchanan na caminda nan a yami nan a bisa cu e baby ta na hospital y ta hopi malo pa mi casa yega di bia. Ora mi casa ora mi casa yega ami tambe a yega hunto cune anto nos a nan tabata traha riba e baby pero nos a puntra e dokter a bisa cu e señora a yega cu e baby sin bida anto su culpa tabata hincha su cara ta hincha. Kemen e ta un e ta un baby ku el a el a fayese pa misa dos dos tres ora kaba e señora no tata sa e no sa si e baby ta fayese pero e ta mane un mane algo ku ta inkreibel pasobra bo ta kuida un baby dos luna i bo ta keda leu di dje e baby ta paden bo ta pafó esei no ta manera. E ta un crèsh? No, e ta un señora ku ta kuida mucha. E denunsia a wòrdu hasi na outoridat? Sí, awe mainta. Lokual mi ke duna na e señora, e tin ku bisa nos bèrdat, pasobra e no a bisa nos bèrdat. Pasobra tin hopi hende, nos tin hopi hende ku ta bai hiba e mucha na señora, nan a kaba, nan ta pasa nan ta wak e señora sinta pafó bou di e mata. E señora no ta no tabata tin e baby kuné, e baby ta paden. Anto e tin ku bisa nos e bèrdat pasobra e baby a fayesé na su kas, el a e no a yama nos, e no a yama ambulans, anto el a kohe e baby bai hib'é na hospital sin bida. Banda di dos or i algo dos or i algo nei m'a yama e señora, m'a yam'e personalmente, m'a bisa, Hola mami ko kon Kon a bai ku mi yunan? El a bisa mi, Nan ta bon, nan ta bon, nan ta kinan, nan a kome, e e otro a a desayuno kaba tur kos, ku nan ta drumi. I despues el a bolbe manda mi un voice. Tus hijos están bien, mami, no te preocupes, ya nene tomó tetero y Jayder también ya almorzó, está tranquilito jugando ahí y todo, si no te preocupes. Desde el a bisa mi y despues como a cabi traha banda di seis or nan a yama mi nan a bisa mi cu nan ta na hospital pa mi bin di bia cu e baby ta hopi malo pero mi no sa dicon dicon e no por a bisa mi prome si e baby tabata malo y el a con bay hospital cune e no a yama ambulance e no a yama nada. El a bai ambulans ku e baby. Mi ta kere el a bai ku ne morto kaba. Pasobra ora e yega nan ta pone tur kos pa dun'e respirashon. Nada nada. 45 minüt i despues nan kier men ku nan no por hasi nada mas. I e baby a fayesé. M'a puntra e señora, e no a bisa mi nada. E kier men ku el a djis dun'e dun'e e tetero, el a el a lag'e saka gas i despues e ta want'e den su man. Ku su lenga ta ta sali pafó, ku su wowo ta bira, pero mi mi no ta kere esei, mi no ta kere. Baby ki gender e ta? Mucha muher, mucha Mucha homber. Mi kier hustisia pa mi yu, paso mi no sa kiko a pasa enkele. Mi kier sa mas o menos kiko a pasa, paso e señora mes no ta bisa nos kiko a pasa. E no ta un crèche? E ta un señora. Sí, e ta un señora ku ta wak mucha. Kon yama e señora? E ta yama Amira. Amira? Amira, mi no sa su fam.